Is é seo coláistí ide a chur go dhaoine scoil chónaithe lán ghaeilge a bhíonn in úsáid mar lóistín de coláiste chur go dhaoine a rith an éirí. Bhfuil mar le handla i gréibh an banantí a bhíonn sa gobar leis an cóir cumann an chur go dhaoine faoi traidisiún na marátí. Agus leabhar muid faoin todhchaí atá ann do na coláistí samhraí mar an méadítear an méid manátí a bhíonn sa gobar san airneáil. Nuair has níos amachar dúis mar bhanantí bhrachas go bíú iadach mead. A chá sé fáilte bhadar níos dacra inis iadach mead. Tá costaisí imithe chó áard san. Níl mar rá ní fiú iadach mead ach níl an brabús chóáard san is bucheach go meach an brabús again. A chá bhadar níos mó i gceist lasma de costaisí cosúla, costaisí ola, costaisí árachas. Costas an bia imithe, costas blóigráin imithe suas. Like vísa nach blóigráin nach 5 cent couple blian ó hen, as nis niet fá blóigráin ag nach ar €2 20 cent. So tá costas na scoláirí mead sa tig imithe náda bhadar níos mó. Is postpárt aimsre in an lei, ní postlán aimsre é seo. Mar ní le gunnach ach cúpla mí sa bhliain go bhíoh míad scoláirí mead han tú bhar bhór an lead an bhliain ná cadú postile bheithe god chun de héananig mead a mecht. So stólam do roine óga fel láthir tá bhar bhórcha i Bostana agus ní hesaí mtha postlán aimsre hút suas chun post part-aimsre hógant. An freagar atá nó airgad a há siad a tútas na manátí go gaithe an réaltas fíochainte agus fíochainte go dain conas go bhíotadís taú le daine óga a thuirtaisteach san airneáil agus iad a bheileisteach agus go bhíota siad na manátí tá có a chimeád san airneáil mar in an lei tháinachad as an manátí há siad teacht go dtíon taobh go meisiad a fágant agus há míad gabhain bhanátí. Agus tuis go bhfuil sé sinna tarlú há bail an nábig manátí ann na gabhain 5 bliain. Há bail san ann. Ní le gomsach cúpla bliain eile há 5 bliain díanta gom. Má ham sé a bhód 10 bliain eile is mór a chuide. Agus be me was in 60 fém drásan, so be sé ná don bheith éirí as. So gan 10 bliaina, deirtar lumsa gur banantí óga sé me. Hasúla gom go bheith, mar sinné deirtar gur banantí óga sé me ach fós. Níl an uird san am fácathe gom san airneáil, so gan 10 bliaina bit simithe chomá agus níl mórrán manátí óga teachta miaigh. Tá darlóg sé nábech na coláistí samhraigh an bhód son gur rud tramcúiseach é sin don Gaeltacht agus don danga é féin.